Nuestro orgullo, nuestro error, somos tus hijos. Te pedimos hoy perdón. Te pedimos hoy perdón. Levante sus manos al cielo y diga conmigo, sánanos, sánanos. Es el clamor de este pueblo humillado ante ti. Sálvanos, sálvanos. Es la oración de tus hijos postrados ante ti. Sánanos, sánanos. Díselo de nuevo, sánanos, sánanos. Sánanos. Todo el mundo levante sus manos y haga un clamor al cielo y dile, Señor, perdona, perdona nuestros pecados. Humillamos nuestra vida ante ti esta noche, Señor. Oh. Sánanos, Señor. Sánanos, sánanos. Es el clamor de este pueblo humillado ante ti. Sálvanos, sálvanos. Es la oración de tus hijos postrados ante ti. Sánanos, sánanos. Es el clamor de este pueblo humillado ante ti. Sálvanos, sálvanos. Es la oración de tus hijos postrados ante ti. Sánanos, Sánanos, sálvanos, sálvanos. Dilo conmigo, sánanos. Sánanos, sánanos. Levanta sus manos una vez más. Sálvanos, Señor, con tu poder y tu amor. Sálvanos, Señor. Nos humillamos. Tur momento di dia nos ta huntu ku bo. Animo den bo tristesa, kompartí bo alegrianan. Nos ke ta bo amigu fiel, nos ke ta bo amigu fiel. Delta 92. Delta 92. Bon dia. Bo ta skuchando Delta 92.7. Keda ketu, ta skuchando Delta. Nos a bin dilanti di bo i tin algu ku nos ke ekspresá. Danki Señor, danki Señor. Pa tur lokual ku bo a duna nos, pa tur e bendishonnan ku bo a mustra nos, Señor. Danki Señor, danki Señor. Ku nos kurason, Ku nos kurason yen di gratitut i ku nos kanshon nos ta deklará, Danki Señor, nos te yama danki Señor. Danki Señor, nos te yama danki Señor. Danki Señor. Señor, nos ta alabá bo, nos ta bendishoná bo. Danki nos yama bo, Dios, pa un dia nobo. Danki nos yama bo, Señor, pa un siman nobo ku nos ta den ta bai aki, o Dios. Ki gran maravioso Dios bo ta, i ta bendishoná nos ku un dia nobo, un siman nobo. I danki di a kuida pa nos e siman ku ta tras di lomba, ku awe nos ta na bida, nos ta konta entre e bibunan. Kargá ku bendishon, kargá ku bo goso, kargá ku bo pas di shelu ku abo so por duna, Señor. Danki nos yama bo pa esaki, Señor. Danki pa bo presensia den nos bida. Danki pa bo grandesa den nos bida. Danki ku ta abo ta nos Dios, e Jehova Dios den shelu, esun den santidat, esun ku nos por papia kuné, kombersá kuné, esun ku ta atento pa skucha nos ora nos bin serka bo den orashon ku nos petishonnan. Danki nos yama bo riba e meinta aki, Señor. Danki, o Dios. Nos te yama danki, Señor. Danki, Señor. Nos te yama danki, Señor. Danki, Señor. Nos te yama danki, Señor. Oh, sí, danki, o Dios. Danki, Señor. Nos Abo nos ta yama danki, Dios di shelunan, e Dios ku a krea shelunan i tera i fuentenan di awa, i tur loke ku ta den nan abo a krea nan, Señor. I nos yama bo danki pa esaki ku ta bo ta nos Dios, òf no, Clivia? Bon dia. Bon dia, bon dia. Oyentenan tambe bon dia. Ku Señor por bendiciona bosnan ricamente. Bo completamente bendiciona pasobra Señor ta esun ku ta bendiciona nos y ta contento ku bo tei pa bo habri bo caminda hunto kuné. Pa bo gradicele pa e rosea di bida. Pasobra hopi e bendicionnan Dios tin pa nos Amen. Amen. Sigur sigur kerido oyentenan bon dia un bia mas ku Dios por bendiciona nos oyentenan awe meinta mi ku Clivia ta kinanan ku asina nos por uni huntu ku nos oyentenan ku ta den sintonia di Radio Delta 92.7 FM. Ke pas di Dios baha riba kada kas riba e meinta aki. Ku Señor por supli den nesesidat di kada kas durante di e dia ku nos ta den ta bai aki. Sabi ku el a primintí nos ku e lo proveé den nos nesesidatnan segun su rikesa den gloria di Cristo Hesus. Nos Dios ta un Dios fiel ku ta kumpli ku su promesanan. Basta nos konfia i kere tur lokual ku el a primintí nos, nos por akudí serka dje pa su promesanan. I nos Dios ta asina fiel, asina bondadoso ku e ta hasi lokual nos pidié. Manera ta bisa ku ainda nos no a pidi nada, pero pa nos pidi den e nòmber di Cristo Hesus, anto Li hasié pa nos. Un meinta, un siman nobo ta motibu pa nos gradisí Dios, yam'El e danki, danki pa su grandesa, danki pa su fieldat. Danki pa tur kos ku el a hasi pa nos, ta hasiendo i lo bai sigui hasi pa nos durante di e siman nobo ku nos ta den ta bai aki. O si Señor, danki nos yama bo Dios. Da bo pa bo presensia. Danki ku bo ta meimei di nos, Señor, ku nun momento so bo no a bandona nos. Sí, Clivia. Un bon dia na bo un bia mas, Clivia. Contento cu bo ta hunto cu nos riba e meinta aki. Cu Dios bendiciona bo tambe ricamente. Sigur, sigur, sigur. Mi ta sinti mi sumamente bendiciona, sumamente contento pasobra Dios a duna mi di su regalo di rosea di bida awe, meskos ku el a duna bo tambe, Kenneth, i tambe e oyentenan ku ta skuchando nos. Mi ke bisa mi oyentenan ku ta presioso, ta sumamente bendishoná, pasobra Señor Dios ta esun ku a duna bo e rosea di bida, pa asina ei den komunion huntu ku nos, den un harmonia di alabansa, awe nos por ta huntu pa asina ei Señor por sigui bendishoná nos awe mainta. Anto pa abo ku a traha, ya, henter anochi, mardugá grandi, sabi ku Dios tabata ku bo henter e anochi ei. Gradisí Señor. Ta bon pa awe kada persona ku ta hala rosea gradisí Dios pasobra e ta un Dios maravioso. Maravioso manera bo ta bisa. Sigur sigur nos Dios ta maravioso, su obranan ta maravioso. Su mannan ta sumamente maravioso den nos bida ora bo para ketu i wak, mira, skrudiñá, bo ta mira ku Señor ta ku bo kontinuamente. Tin bia nos no ta para ketu kon maravioso nos Dios ta, kon grandi nos Dios ta. Kosnan ku ta pasa ku nos ta take it for granted, nan ta bisa. Anto sin para ketu ku ta Dios su man ta den nos bida ku kos a bai asini. Paso hopi kosnan por a bai robes den nos bida. I es mas, ku ora bo ta konfia i kere den e grandesa di Dios, bo ta mira ku anke tin kosnan ku a bin riba bo pa kibra bo, pa destruí bo, anto bo ta mira, bo ta ripará ku Señor su man ta riba bo debí e kos ku a bin pa destruí bo ei a obra pa bon pa bo i bo famia. Si pues ta motibu pa gradisí Dios, kere yam'é danki pasobra ta algu ku Señor ta spera di nos ku bou di tur sirkunstansia nos keda gradisié, keda yam'é danki. O si Señor. Danki o Dios. Masha, masha danki pa bo presencia. Masha, masha danki pa bo amor. Masha, masha danki pa bo grandeza. Paso bo ta mei, mei, mei di nos. Nos ta gradisido pa bo presencia. Nos ta gradisido pa bo grandesa. Nos ta gradisido. Nos ta gradisido pa bo amor infinito ku bo tin pa nos kada uno, o Dios. Nos ta gradisido, Señor, pa tur kos ku bo a hasi, ta hasiendo i lo bai sigui hasi pa nos kada uno. Nos ta keda gradisido, Señor, anke tin kosnan ku no ta bai segun deseo, Dios. Nos ta keda yama bo danki, pasobra ta bo ta Dios. Tras di kada kos bo ta un propósito pa ku nos bida, o Dios. O, ki gran Dios bo ta! Ki maravioso Dios bo ta! Yama Dios danki. Oh, danki, Señor. Pa su presencia. Danki, Jehová Dios. Yama Dios danki. Danki pa bida. Pa su amor. Danki pa bo gracia, oh Yama Señor. Dios danki. Pa su grandeza. Paso e ta mei, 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 mei di nos. Paso e ta mei, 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 mei di nos. Paso e ta mei, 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 mei di nos. Ooh, yeah. Bo ta mi Rey, mi Salvador. Aleluya. Mei, mei di nos. Sí, Señor. Danki di ta meimei di nos. Ta p'esei nos no ta tene miedu, Señor, pasobra bo ta ku nos. I bo a bisa nos pa no desmayá. Pasobra bo ta nos Dios. I awemente nos ta pidi bo, Señor, duna nos e viktoria, o Dios, ku asina nos por pasa e siman aki viktoriosamente den nòmber di Cristo Hesus, o Dios. O si, Señor. Ku e pas di shelu guia tur mi pasonan, i den bo hustisia mi kaminda ta sigur. Na mi e viktoria den e nòmber di Hesus. Na mi e viktoria, mi no ke mas doló. I ora bo bini riba e nubianan ayá, i huntu ku bo pa semper mi kier ta. O sí, Señor. Huntu ku bo nos lo por ta, o Dios. Mi tin aflikshonnan. Ku ta duru pa enfrentá. Mi tin tentacionnan ku no ta fácil pa vence. Pero bo a mustra mi ku den bo mi tin poder. Abo so por cambia tur loke tin den mi. Duna mi e victoria den e nomber di Jesus. Duna mi e victoria, mi no ke mas dolor. I ora bo bini riba e nubianan ayá, i huntu ku bo pa semper mi keda. Duna mi e victoria den e nomber di Jesus. Duna mi e victoria, mi no ke mas dolor. I ora bo bini riba e nubianan ayá, i huntu ku bo pa semper mi keda. I huntu ku bo pa semper mi keda. Sí, oyentenan, e Palabra di Dios ta bisa nos den Isaías 41 dios dies pa no tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. Esaki Señor a primintí nos. Pues, e siman nobo ku nos ta den aki, laga nos tene na e promesa aki di Dios. Anke kiko bin den nos direkshon, anke kiko ku bin riba nos, pa no tene miedu sabiendo ken ta nos Dios, ku e ta e Dios Todopoderoso ku ta sali na nos defensa. Ku ora e enemigu lanta un deluvio kontra di nos, e lo lanta un emblema kontra di nos enemigunan. Oyentenan, e versíkulo aki mi keda abi nos liña wei mainta ku nos oyentenan por yama ku nos sino nos por depositá nos petishonnan na e santu trono di grasia di nos bon Dios. Oyente bon dia, Dios bendishoná bo, bo ta den aire. Felismente mi ruman, bendishon. Amen mi ruman. Ker hasi un petishon di orashon pa mi mama, mi yu, mi partner, mi ruman, mi finansia, mi hogar, pa Dios por promové pa mi. Señor Jesucristo, mi tin fe ku bo ta yuda mi i ta p'esei tur meinta mi ta bati na bo porta sabiendo ku abo t'esun, abo t'e úniko persona ku tin e bèrdat. Danki. Bo por hasi un orashon pa mi? Danki, mi ruman. Amen, mi ruman. O Señor di nos Dios, nos Tata Celestial, Tata di amor, ba scucha e ruman aki, Señor. Prome cu ta papia ya bo ta sa kico ta su peticion, o Dios. Paso abo ta Dios, e Dios omnisciente, e Señor di señornan, y cu confiansa e ruman aki a bin den bo presencia pa pidi un oracion pa su asuntunan. Y mi ta uni cune riba e meinta aki, mi ta pidi bo, Señor, pa bo ora su peticionnan ora trece dilanti, Señor, pa bo bendicion'é grandemente, Señor, pa bo supli den su necesidadnan, Señor. Pa bo mannan ta riba su finansen, o Dios. Pa bo bendishoná su su entrada i salida di su kas di famia, Señor. O Tata maravioso Dios. Abo un Dios fiel, un Dios ku no ta gaña. I bo a bisa, bo a primintí, Señor, ku abo ta esun ku lo prohibí tur kos den tur nos nesesidatnan segun bo rikesa den den Cristo Jesus, Señor. I mi ta pidi Bo kumpli ku e promesanan aki, Señor, pa bida di e ruman aki i tur ku ta rondó di dje. Danki di ta skucha nos for di shelu. I danki, o Dios, di lo kontestá nos petishon ku a yega serka Bo den bienestar di e ruman aki, Señor. Tur esaki ta den e nòmber di Bo Yu, Cristo Hesus, Señor. Amen. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Bon dia ruman Gomez, Dios Bon bendiciona dia. bo tambe grandemente, Amen. ricamente, danki di tey. Bon dia ruman Clivia, Dios bendiciona bo tambe grandemente. Amen, amen ruman. Danki di tey, danki pa e trabou cu bosnan ta haci, cu Dios sigui bendiciona bosnan tambe, provee pa bosnan, habri caminda pa bosnan yega, bendiciona bosnan cas y proteha bosnan y bosnan ser kerinan, den nomber di Cristo Jesus, anto cu Señor por provee pa bosnan tambe. segun bosan nesesidat i petishonnan. Mi ta yama Señor danki tambe pa bida, grasia i miserikòrdia. Mi ta yama Señor danki pa e oportunidat di por skucha su programa i ta den e programa. Danki Señor pa tur loke ku bo a hasi, ku bo ta hasi, ku bo ta bai hasi tambe pa mi i tur oyentenan. Un bendishon pa tur oyente tambe den nòmber di Kristu Hesus. Señor, mi ta yama bo danki tambe pa mi mama. Mi ta kansa di yama danki pasobra Señor ta abo a hasi p'e tur loke ku e tin awe, abo tabata na kontròl. Mi ta yama bo hopi danki, Señor, pa bo grasia i bo miserikòrdia pa kuné. Mi ta pidi bo sigui mantené bo man sanador riba dje tambe. Danki pa hustisia, danki, Señor, pa tur, tur, tur kos. Sigui ta su Señor tambe. Laga bo Santu Spiritu yen'é te basha over, sigui forma tranké di angel rondó di dje ku beke sanger. Señor, sigui hasi hustisia p'e tambe sigui revelá kosnan den nòmber di Kristu Hesus. Hopi danki, pero mi ta pidi bo no hasi e p'e so, mi ta sigui pidi Señor mantené man sanador tambe riba Shirley La Cruz, Stella Maria, tambe Glenda Jobs, tur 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 esnan rondó di dje. Mi ta pidi bo pa kada un na Bethesda, kada un den hospital, kada un den kas di grandinan, kas di kuido. Mi ta pidi bo tambe, Señor, bo man sanador i bendishon tambe pa Yolanda i famia Fecunda, famia de Jezus, tantu na Kòrsou komo na na Hulanda. Tambe, Señor, bo man sanador tambe pa tur e otronan ku mi sa pidi p'e kòrda riba nos ruman tambe di na banda abou, Annie Specht i su grupo di orashon tambe, Señor. Mi ta trese tambe bo dilanti, mi ta pidi bo kòrda mantene bo man sanador riba Lelia, tambe riba Mama Rita. Mi ta pidi bo tambe, Señor, pa bo plan por yega tambe serka yunan i ñetunan di Mama Rita, yu i ñetunan di Nelia, tambe serka mi stamboom kompleto, tur ku no entrega nan bida, tambe pa e plan por yega pa tur mi bisiñanan, mi koleganan di trabou, tur e oyentenan ku ainda no entrega nan bida. Mi ta pidi bo tambe bendishon, Señor. Sigui ta tambe ku Shomara i Lando i tur ku bo a konfia nan kuné. Mi ta pidi bo tambe ku bo ta keda na kòntròl tambe tur nos rumannan tin por den e programa E Ora di Poder di Dios parti meinta akinan i tambe tur esnan ku tin e programa djabièrnè nochi i djasabra kompleto. Tambe mi ta pidi bo un bendishon tambe Señor pa tur nos pastor mishoneronan. Tur e e ministerionan tambe nos iglesia e ora di poder di Dios, tambe pa tur e otro iglesianan, tur e ministerionan, Señor, pa bo ta na control. Mi ta pidi bo tambe pa bo plan por yega cerca Shagnella, permanece cune tambe, su mama, tata, su yunan, su wela, Di tur nos banda tambe, Señor, abo keda na control. Anto mi ta pidi bo tambe awe, Señor, un un peticion hopi special tambe pa e area di cuido, Señor, awe 25 di october dos binti bintiun. Mi ta bin bo dilanti tambe, mi ta yama Shirley Tera como testigo, Señor, pa e area di cuido, pa restauracion di e area di cuido, Señor. Mi ta hala for di otro e dos i i restaurá e e linea di kuido i e linea di médiko médiko Señor mi ta esnan bo dilanti e linea di kuido kaminda bo tin tur e bruder i zusternan ku ta trapa e kousa ku nan tarea ta pa kita restaurá e kousa ku ta hinka e ku a hinka e pashènt den e situashon ku e ta anto mi ta pone e parti médiko Señor kaminda nan ta traha riba síntoma Señor, e mi ke e foko, mi ta pone mi enfoko riba e área di kuido, kaminda nos tra riba e kousa, tur e koleganan, Señor, mi ta presentá nan bo dilanti. Señor, mi ta presentá nan mannan bo dilanti tambe, Señor, i mi ta pidi bo restourá nan, mi ta laba limpia nan mannan, Señor, ku e sanger di Kristu. I mi ta renobá nan pakto ku bo pa e parti di kuido aki na mundu, Señor. Kaminda di kaminda e nòmber bruder i zuster a bini, Señor. Mi ta restourá nan tambe. Mi ta yama bo danki tambe pa kambionan ku mi ta mirando ei for den e práktika, pero mi ta restourá nan, Señor. Kada un ku ke bin boluntario bo dilanti, renobá nan pakto, nan trabou, nan promesa pa ku bo, nan huramentashon ku nan a bisa nan ta kana den e área di kuido. Mi ta pidi bo awor, Señor, iluminá nan, bendishoná nan, laba, limpia, purifiká nan, Señor, i duna nan un kaminata nobo tambe pa ku e trabou ku nan tin aki na mundu. Pero mas ku tur kos, mi ta pidi bo laga e plan tambe, bo plan por ser konosí serka nan, planta bo plan den nan kurason, Señor, i nan famianan tambe hala kada un serka di bo i laga nan tur tin un komienso nobo, pero den bo kousa, ku hasiendo e trabou di bruder i zuster, ku nan por bira misioneronan pa ku bo kousa i sostené bo yunan, bo skohinan ku tin ku bo ta enkargá nan kuné, i tambe tur ku nan tin ta traha kuné, nan ta trahando pa pago, pero ku nan bira ora e misioneronan ku ta traha pa bo, Señor, ku nan ta gana almanan, restourá almanan den nòmber di Kristu Hesus. Mi ta yama bo danki, Señor, pa loke bo ta bai hasi. Mi ta yama bo danki pa e oportunidat. Mi ta yama danki na tur ku a duna oido, Señor. Permanesé ku kada un, tur esnan ku ta skuchando tambe, Señor, ku tin nan aflikshon, ku tin nan sklamashon den kua área ke ta. Mi ta pidi bo pa mi mes tambe, Señor. Mi ta pidi bo laba mi, limpia, purifiká mi, renobá mi tambe, i hasi mi limpi i digno bo dilanti. Keda na kòntròl di mi tambe, Señor. Sigui transformá mi, mi ta pidi, mi ta gradisí pa fe, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. I mi ta yama danki pa e oportunidat kada dia di nobo. Dios bendishoná bosnan, mi rumannan fiel. Amèn, mi Felis ruman. dia. Indeed is small, child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson Oyente, bon dia. Dios bendishoná bo. Bo ta den aire. Good morning, my family. Good morning, my dear Yes, sister. Famia Delta, ruman, Gomez, su kasá, bendishon den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Mi ke kanta un kantika chikito asina. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power, Lord. Live inside of we. You're the living water, never drying fountain. Take away love is control. Take away from us. Welcome, Holy Spirit. You are in your presence. Fill us with your power, Lord. Live inside of me. Hallelujah. Tata di shelu. Well, welcome in this place. Nos Señor. Welcome, welcome. You're welcome, Tata. Tata, mi ta gradisí bo pa e mainta aki. Tata, mi mes no sa awe mainta, Señor. Mi por lanta pa mi por mira un dia nobo. Bo Tata ta asina presioso bo ta. Asina bonita bo ta, Señor. Asina bo bon pa unitura o mainta. Tata, bo supla bo rosea divino riba bo yunan. Tur esunnan ta bini famia Delta. Nan por yega pa trese bo e palabra, Señor. E kantikanan, Señor. Tata, mi ta bendishoná bo di kurason. Mi ta bendishoná bo di bèrdat, Tata. Ta Tata, bo ta un Tata tremendo. Bo ta e Tata Todopoderoso, Señor. Tata, e no tin pa pone banda bo. I no tin, no tin ningun Tata. Ta abo so ta keda úniko. E úniko Dios a salba. E úniko Dios a sana. E úniko Dios a lanta. E úniko Dios a supla bo rosea divino riba kada un di nos awe mainta, Tata. Awe mainta, Señor. A nos por lanta pa nos por mira un dia mas, Tata. Tata, mi ta yama bo danki pa tur e hoben chikitonan, tur e hobentutnan. Mi ta pone nan dilanti bo trono. Tata, supla bo rosea divino riba Hopinan di wesea ta bai. Bo tata, bo ta kapas, tata. I no tin pa pone banda bo. Bo por duna nan nan wesea bèk, pa nan por lanta. Tata, mi ta pone mi bisiña su yu dilanti bo trono. Tata, mi ta pidi bo pa oshi, tata. Mi ta pone oshi dilanti bo trono. Tata ta Sint Elisabeth Hospital. Tata, el a mester ku su wesea. El a mester su wesea bèk. Duna su wesea bèk, tata. Duna su nan wesea ta kabando. Duna nan nan wesea bèk, pa nan por hala wesea. Nan por halsa bo santu nòmber. Nan por duna bo testimonio, Tata, kon poderoso bo ta, Señor. Bo ta e Tata Todopoderoso. Tata ta ken ta manera bo, Señor? Tata no tin ningun pa pone banda bo. Bo ta precioso den nos bista. Bo ta precioso pa nos, Tata. Oh, Tata, mi ta gradusí. A gradusí, mi ta gradusí bo pa kos loke bo ta hasi pa nos, Tata. Tata, danki. Danki pa nos tur. Danki pa nos pastornan. Mane Aisha, Tata. Tata, mes nos a tene palabranan tur dia den nos kas, Tata. Tata, bendicion pa na Aishel. Bendicion Radio Delta, famia Delta. Tata, bendicion tur e yunan ta bai Delta pa bai trese bo palabra. Brother Gomez, Brother Ash, tur esunnan, Brother Basi. Oh, Tata, Brother Tur e brothernan, tur e rumannan ta yega. O Tata Cristo, man famia Deltey. Tata bendiciona nan, bendiciona nan Tata. O Tata nos a pidi bo Tata, ka Tata palabra mester worde trece. Bo palabra mester worde halsa. Bo palabra mester worde halsa na leli na laira. Ka Tata cos bo ta haci pa nos. A ken por hacié? A nan si, Señor. Bo ta duna nan e sabor di ariba. Conocemento, Tata. Tur loke nan ta trece, ta Bo, Señor. Ta duna nan pa nan por trece pa Bo no di gloria, Tata. Pa salba, pa sana, pa restora Bo pueblonan, Señor. Nos yama danki pa nan. Oh, sí, Danki Señor. pa nan, Tata. Danki pa tur e pastornan. Danki pa tur e lidernan. Danki pa tur e ansianonan. Danki pa nos gobernadornan. Danki pa nos ministernan. Nos ta pone tur dilanti bo trono. Yena nan ku Spiritu Santu. Spiritu Santu di Dios. Nos ta yama bon bini. Bon bini, drenta den nan kas, drenta den nan bida, Señor, pa bo yena, yena, Tata. No me ama mas di bo, menos di nos, Tata. Ka di bo ta tur, tur kos pa nos, Tata. Den nomber di Hesus. Tata, mi ta pone broma Lela Valentina. Mi ta pone su kuater nietu. Mi ta pidi bo tur dia di nobo. Maske nan no tin a tende mi na radio, mi ta pidi den mi so pa mi ruman Lela Valentina. Tata, pone bo man riba e señor ei. Pone bo man riba su kuater nietu. Oh, Tur sí, e otro Señor. nomber tambe e ta menshoná. Pone bo man poderoso riba dje pa protegé den Oh, ward'el. Señor Tata, mi ta Dios. pidi bo tambe pa Isla su mama. Mi ta pone Isla su mama. Tata, bo sa kon Isla ta sklaba pa su mama. E no ta sklaba pa su mama so, ma e ta sklaba pa otronan ta rondona di dje. Tata pone mano pasa i su mama fulbei. No pasa fulbei, kòrda riba dje, Tata. Nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Kòrda riba tur e otro nòmbernan mi ta menshoná tambe. Kòrda riba nan drenta den nan kas, drenta den nan bida, Señor. Tata, danki pa mi famianan, danki pa mi yunan, danki pa tur kos loke bo ta hasi pa nan, tur loke bo ta bai hasi, danki pa tur mi bisiñanan tambe. Mi ta pone tur dilanti bo trono, Señor. Mi ta pidi bo, Dios Todopoderoso, e man poderoso ta riba nan, e man poderoso ta riba tur e muchanan chikitonan, mi sa bai skol, tur e hóbennan, tur e mamanan mi sa bai trabou pa buska e pan di kada dia. O Tata, duna nan forsa i renomba pa tur loke nan ta hasi. Nan a fika nan bistanan riba solamente Dios, pa pidi Dios Todopoderoso yuda nan. Ka nos tur mester bo yudansa, Tata. Nos yama danki. Danki pa tur kos, Aumaita, loke bo ta bai hasi e siman nobo. Nos a drenta Tata bindisho sima aki, laga bo lus keda bria riba e sima. Bindisho tur e pastornan un bia mas pa e palabranan loke nan ta trese pa e pueblonan. Ta hopi tin hamber, hopi tin sed pa e palabra. E palabra ta bida. E palabra, sin palabra no tin bida, Señor. Nos dici danki, danki, masha danki. Despues. nòmber di Kristu Hesus, pueblo di Dios ta bisa, Amen, amen. Den nòmber di Kristu Hesus. Danki mi ruman Gomez. Dios bendishon mi ruman Gomez ku su kasá. Den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Sí, nos kerido oyentenan, awor a yega e momento ku nos ta bai den mensahe ku Clivia prepará pa e pueblo di Delta, e pueblo di Dios. Pues laga nos oyentenan habri nos kurason riba e meinta asina aki pa nos por risibí e palabra di Dios. Yama bo bisiña, yama un kolega, yama un famia. Bisa nan tune in riba Radio Delta 92.7 FM kaminda nan por skucha e Palabra di Dios, e mensahe ku Clivia tin prepará pa e pueblo di Dios. Clivia? Señor Dios, nos ta gradisí bo, nos ta yama bo danki Tata, ku abo Señor Dios ta e Dios ku ta inspirá, abo ta esun ku ta pone na kurason di bo siebro, Tata Santu, e lokual ku bo ke pa bo pueblo sa. Pa asina bo fortalesé, pa asina bo dun'el e forsa pa e por kana den viktoria sin tambaleá. E título di awe mainta ta bisa Ainda lo mi alegrá. Si tin un buki emoshonante ta e buki di Habakuk. Espesialmente ora bo mira kon e ta kuminsá ku orashon, despues Dios ta permitié papia kaminda e por trese su desepshon. I na final, apesar di tur kos, apesar di tur tardansa, nada ta stroba E hòmber di Dios aki di boseverá su alabansa di fe. Habakuk, e profeta ku ke mira hustisia. Mi ke pa bo ban ku mi un ratu den Lukas. Lukas versíkulo nuebe di e kapítulo diesun. E ta bisa, I mi ta bisa boso, Pidi, i lo bo wòrdu duná na boso, buska, i boso lo haña, bati, i lo wòrdu habrí pa boso. Kon lo bo sinti bo, oyente? Bo a pidi, bo a bati, bo a buska i bo no ta mir'é ainda. Bo tin un luna ta pidi, kisas abo tin dos aña ta pidi. i bo no a mir'é ainda. E solushon ku bo ta deseá no a presentá i bo kurason ta deseá di e nesesidat inmenso pa un solushon. E Beibel ta bisa bo, Pidi i lo wòrdu duná na boso. Kon bo ta sinti bo ku bo ta pidi, bo ta hasiendo orashon i nada? Despues di hasi orashon i niun kontesta? Awel, mi ke bisa bo ku e profeta di Dios ku nos ta papia di dje aki, mesun kos. El a bin ta roga na Dios pa hustisia. Pero despues e mester a karga su kurason na Señor, bisando Señor Dios den Habakuk. kapítulo un versíkulo diesdos, dos. Te ki tempu, o Señor, lo mi sklama pa yudansa i abo no ta tende? Mi ta sklama na bo, Violensia! Tòg bo no ta salba. Mi ta sigur ku ta hopi ta e yunan di Dios ku ta hasiendo orashon i ainda nan no ta mira e solushon bini di e Todopoderoso. Inhustisia na trabou o kisas te asta den seno familiar inhustisianan ku ta tumando lugá. Inhustisia soshal, laboral. Bo sa ki ta nifiká Ku un yu di Dios ta mira kosnan ta tumando lugá kontra di dje inhustamente i e ta hasi orashon i ketu bai mas inhustisia ta sigui riba dje? Nan ta hòrta bo. Ki inhustisia esaki ta? Un hende a bin ta roga na Señor pa libr'é for di e abusu mental, seksual, físika ku e ta pasando aden. Un hóben rogando na Dios pa hustisia kontra di deskriminashon ku e ta ekspresiando. No papia mes di violensia den hogar. Un esposo, un esposa rogando Dios pa su matrimonio, pero kada bes ta parse ku e situashon ta bira peor. Mi pregunta awe mahinta, Kiko abo a bin ta hasi orashon p'e? Kiko ta e situashon ku bo ta rudiá p'e? Kua ta e kosnan ku abo ta sklama na Dios p'e? Pa trabou? Pa salú? Pa esnan ku ta molostiá bo, tormentá bo bida? Pa yu? Pa un kas? Kisas bo ta bezig ta buskando un medio di transporte? Bo tin un situashon ferfelu ku bo mester enfrentá? Oyente, tin bia kosnan ta tuma lugar den nos bida pa un òf otro motibu. Inhustisia ta ser tumá lugá. E violensia, e ladronisia, tristesa ku ta drenta, malesa ku ta dal nos. Benta bou. Nos a hasi orashon, pero dòkter ta bin bisa ku no por hasi nada mas. Echo ta ku Dios sa tur kos i e dikon. Bida tabata bayendo bon bon. Tur kos tabata kana a la mil maravia. Bo deseo tabata kumpliendo di tal forma, pero diripiente tur esakinan ta basha bou den otro. I bo ta hasi orashon, pero mas bo ta mira e situashon ta basha abou. Anto ora mi ke bai ku bo den e buki di Yòb. Bo ta kòrda Yòb? E ta bisa, Tabata tin un hòmber na e tera di Us ku yama Yòb. I e hòmber ei tabata perfekto i rekto, un hende ku tabata teme Dios i ku tabata apartá su mes for di maldat. Ta bai seis ku bo. Awor a yega un dia ku e yu hòmbernan di Dios a bin pa presentá nan mes dilanti di Señor. I Satanas tambe a bin den nan. I Señor a bisa Satanas, For di unda bo a bin? E ora ei Satanas a kontestá Señor i a bisa, For di bai bini riba tera. i di kana pariba pabou den dje. I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Yòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto, ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. E ora ei Satanas a kontestá Señor, Ta por nada Yòb ta teme Dios? Bo no a traha un tranke, un rònt di dje, rònt di su kas i rònt di tur loke tin na tur banda? Bo a bendishoná e trabou di su man, i su propiedatnan a oumentá den e tera. Ma saka bo man awor i mishi ku tur loke e tin. Siguramente e lo maldishoná bo den bo kara. E ora ei Señor a bisa Satanas, Ata, tur loke e tin ta den bo poder, solamente no pone bo man riba dje. Asina Satanas a bai for di presensia di Señor. Tin bia Dios ta permintí sierto kosnan bini den nos bida. Bo ta resa, pero ta parse ku kos ta bira pió, pasobra e enemigu ta bezig. E enemigu ke dal bo spiritualmente abou. Wak, e malesa, e material, e situashonnan ku yu di Dios ta pasa den, ta barankanan pisá ku Satanas ta manda. Wak, Satanas en realidat no ta interesá kita tur kos for bo, ma su meta ta pa spiritualmente e benta bo abou pa bo por bira lomba pa bo Kreador ku ta e Todopoderoso. I nos mester ta manera nos amigu di awe mainta, nos ruman di awe mainta ku a hiba un bida pa nos tin un eksperensia pa nos tambe hasi mesun kos. Habakuk tres, versíkulo diesshete i diesocho ta bisa, Apesar ku e hòmber aki a pasa den tur e kos, apesar ku e no haña kontesta, tende kiko e ta bisa den Habakuk tres, diesshete, diesocho aki. Maske e paru di figo no floria i e mata di wendruif no karga fruta, maske e kosecha di e palu di oleifi faya i e kunuku nan no produsí kuminda, maske e tou wòrdu kòrtá kitá for di e kurá i no tin baka den e stalnan, tòg lo mi alegrá den señor. Lo mi regosihá den e Dios di mi salbashon. Mi sa den kiko bo ta pasando. Mi sa kon bo a bin ta hasi orashon un tras di otro. Mi sa kon bo a pidi pa kadenanan di orashon. Pero bo no ta mira, ai, nin leu ayá ku tin un solushon ta bini pa e situashon ku bo ta hasiendo orashon p'e. Kosnan ta birando pior. Wèl, lokual ku Habakuk ke siña nos awe ta, Unu, e kamindanan di Dios no ta nos kaminda, pero sí nos mester konfia nan. Te asta ora kosnan ta mustra kaótiko, Dios ainda tin kòntròl. Dios ke mehor pa nos te asta ora kosnan ta difísil. E sa kiko ta bon pa ami i abo. Dios semper ta kontestá. Maske abo no ta mira òf ta ripará algu ta tumando lugá, pero e ta kontestá. Purba no komprondé kon Dios lo bai obra hasi kos? Oyente, esei no ta nos trabou. Nos mester konfia den dje, esei sí. E ora ei Señor a kontestá Jòb for di e wawarú i a bisa, Ta ken esaki ta ku ta hasi konseho bira skur pa medio di palabranan sin konosementu? Awor, faha bo hep manera hòmber, Señor ta bisa, i ami lo hasi bo pregunta, i abo lo instruí mi. Na unda bo tabata tempu ku mi a pone fundeshi di mundu? Bisa mi, si bo tin komprendementu. Ken a determiná su medida, ya ku bo sa esei? Òf ken a ekstendé e liñanan di midi riba dje? E pas i e alegria ta bon pa bo sa awe no ta bini pa medio di bo sirkunstansianan, sino di Dios. Awe ta bon pa nos kòrda ku nos tempu ta solamente esaki ta nos tempu, pero e tempu di Dios ta perfekto. E tempu di Dios ta perfekto. Dus awe nos ta komprondé ku hopi kos ku bo ta bin ta hasi orashon p'e, ya kosnan spesífiko pa situashonnan spesífiko. Bo no ta mira klaridat, e por ta bira te asta mas pió. Bo enemigunan ainda ta hasi mas mal uso di nan poder. E malesa a tuma kontrol di bo kurpa. Habakuk tres diesshete ta bisa, I diesocho, Maske e palu di figo no floria, i e matanan di wendruif no karga fruta, maske e kosecha di e palu di oleifi faya i e kunuku no ta produsí kuminda, maske e tou wòrdu kòrtá kitá for di kurá, i no tin baka den e stalnan, tòg lo mi alegrá den Señor, lo mi regosihá den Dios di mi salbashon. Nos tambe ta bisa, apesar ku nos no ta mira salida, apesar ku nos no ta mira solushon, apesar ku e kosnan ta bira kaótiko, difísil, apesar ku nos no ta haña kontesta den e tempu ku nos ke mira, tòg ami i abo lo keda alegrá den Señor. Nos lo regosihá den e Dios di nos salbashon. Mi tin un Dios ku lo no laga e bataya ki mata mi, desesperashon tuma mi. No importa e situashon, e kontrol ainda ta den planta di su man. Mi tin un Dios ku lo no laga e. Bataya ki mata mi, desesperashon duma mi. No importa e situashon, e control ainda ta den planta di su man. Tristesa ta un anochi, ma alegria ta bini den mainta. Mi ta kere, mi ta kere. Tristesa ta un anochi, ma alegria ta bini den mainta. Mi ta kere, mi ta kere. I aunke palu di figu no florece i no tin raif ni rama i tur kos ta un mentira, ainda lo mi alegrá, ainda lo mi alegrá, ainda lo mi alegrá. Aunke palu di figu no florece i no tin raif ni rama i tur kos ta un mentira, ainda lo mi alegrá, ainda lo mi alegrá, ainda lo mi alegrá. Tristesa ta un anochi, ma alegria ta bini den mainta. Mi ta kere, mi ta kere. Tristesa ta un anochi, ma alegria ta bini den mainta. Mi ta kere, mi ta kere. I aunke palu di figu no florece i no tin raif ni rama i tur kos ta un mentira, ainda lo mi alegrá, ainda lo mi alegrá, ainda lo mi alegrá. Aunke palu di figu no florece i no tin raif ni rama i tur kos ta un mentira, ainda lo mi alegrá, ainda lo mi alegrá, ainda lo mi alegrá. Lo mi alegrá, alegrá Señor. Ku e mensahe, ku e mensahe aki nos por keda kòrda ku Dios ta sigui aktua fielmente apesar ku e no ta bisto pa nos. Hesus nunka a bandoná su pueblo i e lo no hasié awor tampoko. E ta un Dios miserikordioso. E ta un Dios ku ta stima su yunan. E ta un Dios fiel. I e ke pa nos bini serka dje. E ke pa nos aserk'é. E ke pa nos konfi'é. E no ke pa nos tin miedu. E ke pa nos sa ku e ta un Dios Todopoderoso, e ta presente i e t'ei pa nos den tur, pero tur nos situashonnan. Manera Lukas diesun, versíkulo nuebe ta bisa, I mi ta bisa boso, pidi, i lo wòrdu duná na boso, buska, i boso lo haña, bati, i lo wòrdu habrí pa boso. Keda hasi orashon. Keda hasi orashon, pasobra Dios su tempu ta perfekto. Maske bo no ta mira. E solushon? Keda alegrá den Señor, pasobra na final di tur kos e viktoria ta keda di Señor. Ku Señor Dios por bendishoná bosnan rikamente awe mahinta. Laga nos keda alegrá den Señor. Sí, kerido oyentenan, anke kiko bini, laga nos keda mira na Señor, pasobra E tin control. Por qué desesperarme? Dios siempre tiene el control. Por qué atemorizarme? Dios siempre tiene el control. Sí, un bendishon awe meinta ta bai pa tur, pero tur mi bisiñanan henter Puerto Rico weg, Avis weg, Eleuterio weg, weg, Abaco weg. Fortuna riba Seri Papaya i tambe Domi riba Domi abou. Aya na Klein Santa Marta, Señor bendishoná tur e famianan pabou aya. E pas di Dios keda riba tur nos oyentenan. I nos ke pidi Señor tambe pa Sindicato Appenberg ku Señor por sigui bendishoná bo ku hopi aña mas di bida i salú, Sindika. I bo ser kerinan ku ta rondó di bo, Dios bendishoná bosan kada un. I bo kasá, Cleta van Berg. Dios siempre tiene el control. Un bendishon tambe ta bai pa e bario di Koral Spek, Tera Kòrá. Dios siempre tiene el Oyente kiko bini di durante siman aki, no tene miedu manera e Palabra di Dios ta bisa nos, paso Señor ta ku bo manera El a primintí. E ta ku bo, E lo sostené bo durante di e siman aki. Tene kuenta, kòrda ku E ta Dios Todopoderoso, e Dios omnipotente, omnipresente i omnisiente. E lo ta ku bo, e lo sostené bo ku su mannan di hustisia. Nunka e lo bandoná nos. Ta promesanan ku el a hasi na nos, kerido oyentenan. I nos Dios ta fiel ku e ta kumpli ku su promesanan. Esei nos por ta sigur di dje. Nos por ricibi un yamada mas pa menos cera? Dios siempre tiene el control. Por qué atemorizarme? Dios siempre tiene el control. Por qué cuestionarle? Un bendicion tambe nos ta pidi pa laga nos atende yamada. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Sí, bon dia mi ruman, un dia mas. Tende ruman, mi ta pidi ruman reza pa tur esunnan na hospital pa mi. Nos lo reza pa nan, kerido ruman. Reza pa nan, reza pa nan. Mi tin Bo? un Reza pa mi yu homber tambe. Nos ta reza pa nan, mi ruman. Bon, Bon, bon. danki Sí. pa yama. Felis dia. Sí, danki. Si nos ta pidi pa Soraika, Dios bendiciona bo riba e meinta aki pa Pin y tambe pa Carla Yard, Dariel Pisas, Dios bendiciona bo ruman Mireya Valks y tambe pa Miraika, Miraisa. Clemencia. Dios bendiciona bosnan cada uno cu ta den sintonia di Radio Delta cu paz di Dios keda riba bosnan mi kerido ruman. Dios siempre tiene el control. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Ruman Gobos, felis siman Dios bendiciona. Amen mi Ruman ruman. Gobos, Ruman Gobos famia y pa tur esnan cu den Ruman Gomez con su famia a reza p'e pasobra mi sa cu Señor ta grandi, mi tambe a pesar di tur cos mi tambe ta forma parti di e oracion cu rumannan a haci. Mi deseá bendicion y bon siman. Ruman, mi ke pidi oracion ora aki pa mi casá cu ta na Hawaii y tur e pashentnan y especialmente mi ke pone e e grupo e grupo di Rosario, Virgen di Rosario dilanti trono di gracia di Señor. Amen. Mi ta priminti nan cu mi ta reza pa nan y esey mi ta haciendo. Esey Juan Gomez, danki pa bo meinta, m'a mira mi mes tambe den e parti cu e señora a reza cu maske palo di figo, tur eseynan duna fruta, a pesar di tur cos, Señor corda riba nos, pasobra ki ora cu nos bati e por tarda, su ora ta nos ora, nos ora ta di dje, ki ora cu nos yama e ta scucha nos, ta p'esey mi ta confia especialmente den e historia di Job, cu a pesar di tur cos, a pesar di tur cos cu el a pasa den, el a canta y tur ora bay, mi tambe ta canta e cantica ey, Mi Dios ta bon, Mi Dios ta bon, mi Dios ta bon, E ta bon pa nos. Danki ruman Gómez, mi ta spera e oracion pa mi famia completo, mi bisiñanan y tur mi conocinan y tur mi yunan na Hulanda, tambe esun na Kòrsou, mi ñeto y bisañeto. Tata bindiciona e ruman aki y su famia, pasobra nos sa nan a drumi lanta pa e compromiso cu bo a duna nan. Danki, mi ta yama fe awor pa e oracion aki pa nos tur cu por a scucha e oracion. Excuse. Nos sinta warda y sigui reza pa Dios ta cumpli y nos lo mira fruta di su obranan. Danki ruman Gomez, di Dios bendiciona ruman Gomez y su famia y un feliz dia y Dios bendiciona ruman Gomez y tur e e nan di poder ora di poder. Danki Amen. grandi. Amen mi ruman. Danki pa yama. Dios bendiciona bo. Sa cu Señor a scucha bo peticion caba. Fe ta move tur montaña. Nunka pèrdè bo fe. I speransa ainda no a kaba. Bo por sinti speransa a kaba. Sí, kerido oyentenan, mas petishon di orashon e mainta ta bai pa Amy Peter, pa Sherida Conrad i tambe pa Jason, hermano Jason aya na Saliña i tambe pa Jean Arndel. Nos ta pidi orashon tambe pa Jefrou Wartes di Advent School. I tambe pa tur e otro jefrounan tambe di Advent School. Ku Dios por bendishoná bosnan na Mahuma Aya i na Koral Spek i na Bonam. Ku pas di Dios ba riba bosnan kada unu. I tambe nos ta pidi pa Winston Hilario i tambe pa Yokito. Dios bendishoná bosnan. Oyentenan, asina ki nos yega na final di nos Ora di Poder awe meinta i nos lo bai sera ku Clivia hasiendo orashon. Maraviyoso Tata den alturanan di shelu. Tata Santu nos ta bini ku gradisimentu Tata Santu pa tur lokual Señor Dios bo a bin ta hasi pa nos i lo sigui hasi pa nos Tata Santu. Danki Señor Dios pa e rosea Tata Santu di bida. Danki Tata Santu ku abo Tata Santu ta e Dios Todopodoroso Tata Santu. Abo ta e Dios Señor Dios di Isaías 41 Tata Santu ku ta bisa nos Señor Dios no tene miedu pasobra abo ta ku nos Señor Dios. O Tata Santu abo ta e Dios Señor Dios ku nos ta ankra na e promesa Tata Santu ku bo ta bisa nos Tata Santu pa nos no desmayá pasobra abo ta ku nos i abo ta nos Dios. O Tata Santu, abo ta esun, Señor Dios, ku a bisa nos, Tata Santu, i den dje nos fe ta, Tata Santu, pasobra bo a bisa, Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, Tata, ta bo palabranan, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. O Tata Santu, alabá sea bo nòmber awe mainta. O Dios poderoso, Tata Santu, abo, Tata Santu, nos ta bini, Señor Dios, dilanti bo santu trono, pasobra abo ta e Dios ku a bisa nos pa nos bini serka bo. Abo ta e Dios ku a bisa nos den Lukas 11, versíkulo 9, Tata Santu, abo isa, Mi ta bisa boso, pidi, i lo wòrdu duná na boso, buska, i boso lo haña, bati, i lo wòrdu habrí pa boso. O Tata Santu, danki pa bo promesanan, Señor Dios, i nos ta ankra awe maintas, Tata Santu, na bo promesanan, Tata Santu. O Señor Dios, konsolá, Señor Dios, E kurasonnan kibrá, esnan ku ta yora, Tata Santu, esnan ku ta sangrando di paden, Señor Dios. Oh, Tata Santu, pone bo man poderoso, Tata Santu, te kaminda, Señor Dios, bo pueblo, bo yunan, Tata Santu, ta yama riba bo nòmber. Tata Santu, Tata di amor, Tata Todopoderoso, Kriadó di shelu i di tera, laba, limpia, purifiká nos, Tata Santu, pordoná nos, oh mi Dios di misericordia, oh Señor Dios, pordoná bo yunan awe mahinta, Tata Santu, pa kualke inikidat ku nan por a kometé konsiente òf inkonsientemente. Oh Señor Dios, trese solushon pa esnan, Tata Santu, ku no ta mira salida, pero ta ankrá na bo promesa. Oh Señor Dios, nos sabi ku bo tempu no ta nos tempu, Señor Dios, i nos ke keda alegrá. Duna nos e forsa, Tata Santu, pa nos kurason por keda alegrá apesar ku nos por ta pasando den situashonnan difísil. Oh Rei di reinan, oh Tata Todopoderoso, pone bo man riba e enfermonan, Tata Santu. Oh Señor Dios, pone bo man, Tata Santu, riba tur esnan, Señor Dios, ku ya Dokter no por hasi nada mas. Duna nan konsuelo, Tata Santu. Karga nan den bo brasa di amor. Laga e angelnan kampaná rondó di nan. Laga nan sinti bo presensia, Tata Santu, pasobra ta abo ta e úniko Señor ku a keda pa nan. Bo nos pastor. Oh, Señor Dios, sí, pa nos pastornan, Tata Santu, pa kada pastor i nan famia, Tata Santu. Bo sabi ku nos ta den un tempu ku no ta fásil, Señor Dios. No ta fásil. I nan mester di bo, Tata Santu. Tin momento kisas nan no sa, Señor Dios, unda pa kue. Pero danki ku bo ta e Dios. Di promesa i bo ta e Dios di nan i bo ta e Dios ku nos ta pidi pa abo Tata Santu duna nan sabiduria, duna nan forsa i proteha nan Señor Dios pa nunka Tata Santu nan desmayá. O Señor Dios Rei di Reinan danki, danki pa e mahinta aki. Danki Tata Santu pa kada un ku tin un trabou i pa esunnan Señor Dios ku no tin un trabou i ku ta buskando Tata Santu proveé pa nan. Tata danki p'e radio aki, danki pa kada oyente, danki pa mi famia. O Señor Dios, keda ku bo pueblo Tata Santu, laga ku bo Spiritu Santu por yena nos Señor Dios, pa asina nos por ta yená, pa nos por kana durante e dia di awe te final. Danki maraviyoso Tata den alturanan di shelu, danki, danki Señor Dios, danki. Danki. Ainda Tata Santu nos lo keda alegrá. Den nomber di Cristo Hesus. Amen. Amen, amen, amen. Kerido oyentenan un danki, danki pa e espacio ku nos haña pa drenta den nos oyentenan su kas. Pasa un felis dia, keda den sintonia di Radio Delta 92.7 FM pasobra.